Welcome back Gulti ho. Movies film ho hi ivet tengle ilung sung tong khata ta hi anom zin. Nang ho nong hitobang na nei diu gata sani. Tunia thusim isei diu pa hi kenzong kalung sunga kana po na tenzing kana vet nom jing film khat chu na hi. A film min chu hi le om santi om akitin. Hi chi film hi actress min thangta mel hoita Divya Bharti anathisa hi ta jing wangin ama hin ho thusim to them khat khat akito ezong akiti. Thusim lungsit om dan hi nangin zong akichai chan phaten anangai le chun gu thima pamlanga na chia naga ka mai the hi Thusim chu hong ki pantan masang lai tokalong pal chen lai ni khu cho chu ana hiding dan hi I hero pau hyong ki vet sa tan ama min hi Om Prakash Makhia a hi ama hi junior artist a hin khat ve aning kom la thema khat ve ga so zap ho bo ho ana hi aloi pa papu hi to ki ngaya ki ngai lu jing hlon hin aloi pan song Om Prakash ko ma chun almo hin bai ni khat wang film star min thang ta na hong hi tho ding a hi na mel la hoya na hairstyle nal kira na kamla ga thim kira a boy pen awang cho na min hi a hi tai ati pe midang homin iga ngaya hi le Dharmendra Rajesh Khana ki theo ana satlai jingin nangmin ingai ta le Om Prakash Makhia chu kat in lang Om Prakash keu chu koi jing ta he de kiti hloni na hi Om te ho hi tua hi actor rong kiti thei de lo la hi haji chu khat ve bu ga ko beb jiu hi je chun ama hi actor hi ding he adlung tup mong jing hi in lang hin na chi tan Om jong chu anu kom hin aphung min chu a khel jing ding in aga sei ta na hi anu chu la athi da jing in alung hang hle jing e Omin jong lung hang ta chuna nu ko ma kapa jong junior artist bo hin kei jong hi junior artist chan bo pha sa ding nei ti udan hi atin lung na tain apot do tai Om hi alung na ting le mun khat hin aga chi ji hi chilai chu hoilai hameti a hi le nunga mel hoita Santi Priya lim anakita jina mun cho hi Om jong chu Santi Priya poster kita na chun ana chi kitan aman jong alung gel ho aga sei ji na hi Santi Priya ko machun nang hi kalung sit dan le nang dinga bo actor ka hinom hi ati na hi Om hin Santi Priya hi adei mong jing hin aman jong Santi Priya lim ko machun nang hi na phat na kha chu phat se na nui yang jin I to bang thil ka se yong le na nui te yang ji ati pe hita sei ho chu anu le aloi pa pu chun anamuki tlontan Om jong aza chle jing e anun jong Om ko machun kamoding nu chu a hoi wal jing e phar khat le nang lim jong hi chilaya hi len ta hong ki ta te ding hi anati pe tai hita chun a jing ni kho hin Santi Priya film release a hong bol ta ve na hi hi chilai mona chun film starring min thangta Rajesh Kapoor ki tipa jong hi a hongin azona chun actress nu Santi jong hi a hong tai mi pi chun Santi chu athano pi hle jengwin akala Om wang chu seiding hello khop hin anading ta na hi akom langwa Santi hong phei phar chun apun chu Om Prakash akhuda khaw ki khit chun ana o khatai amit jong phet sa talo chun azan mang bang hin Santi nung chu azui ji jeng ta na hi Santin jong ai net do pharin Om lang chu aga ven apun chu aga hlam tai hi chawang chun Om chu athi bang a hi jing ta na hi athanup dan jo van tham zola leng to vai le kilom jing tai mi zo se alu zo nungin amani loi cha jong chu cinema wedding chun alu hlon tai Santi film tho chu a vevin achung langa chu Santi jong hi towa hi balcony langa na ahung lam ta win a hi le Om jong chu Santi ko ma alam mang chun anaki gel ki jing tan amani chu ha lamin mila chun hung lam ta na hi le mi ho chun akai do ta ve Santin jong Om te ho chan chu a ven anui sat tai Omin jong Santi na hin vet hi amo phar chun flying kiss aga bol ta na hi hichi zana wang chun Om jong atha nom be se jingin aloi pa chu to zu a kham hlon tan aman jong anu ko ma hin na chi tan anu ko ma tha hu ka zan mang banga khoi kha thei lo dinga na na se hin a hin la tu ni in ka hin khoi khatai ati pe atha chu anom wal jingin anu jong chun akipa pi wal jingin hi azing ni kho hin Om Prakash le aloi pa pu jong film thoring hin achi ki hlon tai aman jong
assistant director pu ko machun tuni teng ke role ding ipi hamtia ado a hile director pon jong tuni teng le hichilai shet a hin mei ki halin tin mangin jong zamu vo na tia na pen le ding hi ati pe jong chu lunghang za jengin zamu vo bo ke role ham chi bo chu ka shading ham adang anal do mei pitenge mati la khat pan jong adang ho si chu hi rupan abol ding hi ati pe tai phachom khat zo chun film producer pu mukesh ki tipa hi ahung tai hi che chun shooting chu hin pan ta ve na hi film a thona wa chu sangpol ki koi ho chu a hal diu aka a chu santi hi om ding he hi chi chu a hero pana go hu do ding da na he changpol ho chu a hin hal ta ve na hi le a ha ko wal jing tai santi jong chu a peng jing tan ei hung hu do vin ati na he a hin la a hero pa la ki chom lut ngam tapon hi che chun koi macha a hu do thei ding om tapoi hero pau mama chu a hlai tan santi khu chu aga tu tan aman jong mail a kun chun a hin pom do tai wang chu nunga nu amu pola tha no ma hi zengin thi le hin jong hi akin zilo hi aktun tun la hi mei anaka adana hin doctor hon jong a zen pai ngove aloi pa papun jong chu anotan na thi ne hin jong ki don lowai pidinga hi ti ta hen jing hamati le aman jong aloi pa ko machun santi ding a hi powa hi le zakhat ve meila chu chopluda ga hu do ding hi jong le ho ka sapoi ati tai hi chi ho asei chu anong langa santi hin anazata na hi santin jong min chu a het lo lai hin amin ado hi le min jong a seiwa thei tapoi aloi pan hin ki thopin amin hi hi ati pe e santin jong nang hi ka mu kha hle na hi ati a hi le aloi pan jong a hin seile pai jengin ama hi film starring khada hin poster na mu kha ante ati pe tai azo zo hlona chun chu film starring min thang ta in a seido ki jing hlon tan santi jong chun ata san tai hi chi phar chun santin jong ko ma chun ki pa thu seitan na shooting ball na ka hung ding hi ati pe tai azing ni kho hi hung he ki tan santi hung ding a hi je chun le aloi pa te ho hin na satain acting ana bol thuwin film tho bang banga hi anom wa hi santi jong chu hung tan autograph nei pen a hung ti tai acting a bol chu a phal chu ki chai ta je chun jong santi to ki ho lai ta in avon ho chu hung la pe ta ve jong chu ki lep thei ta pon santi ko ma chun thuta seitan nang to ka ki mu to ka ki ho nom zia film starring min thanga ka ki sei jeng hi nei ngai damin junior artist mai bo ka hi ati pe ta na he santi na don purin junior artist mai ipidinga na ki ti ham koi machan bon tu ni chana keidinga hita thil bol khalowa ka hin hu jong nangin nei hu do pe jing chu keidinga wang lang hi hero na hi ati pe tai santin jong ko machun sein nang dinga ip ka bol pe ding ham meya choplu them wang sei hi ben ati tai omin jong a sei pen ka thil sei go ri nang dinga meya choplu tabang hung hi ding hi ati pe hin santi hi ni hla teng ki mu pi ki dinga ana ko ta na he ni hla hin le papu jong chu phate chana ki go hlon tan santi chu ananga hlon tai anga jing hlonin koi macha chu la hung tapon kining lovin numei khat hin amai a hin ki khuin a hung tai te ni ko machun santi hung thailo ding zia ngai da mai hung thum sa hi ati tai jong alung na wal jengin aloi pa ko machun ve in style ta in kalung sung aga suke e ni hla khat le ga ki mu tu khom ding bo ka ti pe hin mol khat suke jengin ka ti pe lo hi ati tai hi che chun mei nu ko ma chun chin lang santi ko ma chun akal ki ti wang hi tabang hin ki tep na sem ta hin ga sei pe na ti pe tai hi che chun mei nu ang chun amai chu a hin ho do tan santi mama chu na hin ko ma punishment na pe nom petan na ko ma hin dinge ati pe e santin jong chu give khat hi apetang glass sung khat a hin pasal khat le nu mei khat alam lima hi jong akipa le jing tan amani jong film thon ho set sung hin alut lon tan min jong alung set na thu ho chu la in asatai mang kamua konin keile ke jong ka kisumil tai mang ko ma thil sei nom jong leng ipi ka sei ding ham ka sei ding ho hi pau chengin atu tapoi van noya hi nang a hoi pen hi ka ti jong le ka pa cha na thu cheng ho zo siong chu thuta hi atitai tua background music a iga man paula hi alam chai phatlonin santi jong akipa le jengin ko ma chun
nang hi na lungnat ni kham atia ado a hele omin zong kalungnat ni a nga hi zong le nang poster kom khun ka chin ka kipa pai ji tai aji chu keidinga kipa na hi min choma ikova hi le santi akitiji ti azing ni kho hin santi zong film shooting hi a hin bol pan ki tawin hi che hin om zong ave ding in a che e ki het sa ta chun gala konin santi zo ga ho go da hi le santi zong hung phein om chu ki mu mos in lungim ta chun apot do pai pai jing e hi chu chu papun zong amoin athang tom hle jing e om zong chun adat mo hle jing in santi nung chu gu thimin azui tai santi chu in dan sung khat hin alurin mukesh producer pu hito akeu hlon tai santin jong mukesh ko ma chun lunghang tain ipidinga mital chanu chu na ki chen pi kit good ham nang jinei sa na hi na ki lo ham iki chen na hi kumni a hi tai sumil hi na ti pe hi chi thu ho zo se hi achung langa ventilation a om hin a hin vet hli a hi om chun hi chi thu za pharin alung anaval jing tai mukesh in don burin tu a film i bol pau hi mital ki tipa hon 40 lakh a hin to hi achanu hi ka kichen pilova hi le studio zong ai pe loading I macha I bol do thelo de o hi tua film I bol pau hi om santi o mahin film man tam pe na hin eini kichen thu ho ji na nei a hi min hin hele koi machan na film hi avet loading hi tai ati pe e santi zong alung na hle zingin mukesh ko machun ka de a ka ki be sindur chu mitalin 40 lakh na pi sa nga zong chu aman tam na la ya hi I to bangin ki sel go zong le chun ki sel thei tapu na te lakhat hlani zo teng le min ei hin he do ding a hi tai aji chu ka oya hi nang nau ma hi ati pe tai mukesh in zong santin nau avop ti thu aga za chu akipa abang bangin athanom bang bang hin a tan a hin la acting a bol hi hilchia analung na pending chu koi hamiti a hele achunglanga ko na ana ve hli I hero pau om prakash hi a hi tai om prakash alung nat ding dan chu iga het jing thei diwa hitan a hin hophal ngama analung sit nun zidang kumni masanga ananeya nauzong anavok jing aga het chu amazong wang apul chu hin do tai amazong santi lim ko machun a che ki tan alung nat na thuga asein najipa mukesh kuwang chu nang na hi zia bo ka ngai dama hin pin kilang teng ka kimu to ki thlona hi lawang no mola ka hla lo ding hi ati tai om zong chu ni se chu le lung na ta chuna om ji in film a tho ji na lang ho mun chu aga ve ji na he ni hla khat hi aga chi a he le santi to aji pa muke song chu studio lang hen a hung hlone ama zong apa ma in hin aga ki sel do in he le santi le muke song chu set alit a len studio sunga chun alut hlon tai hichi studio sung chu nop jing alit a lit jing a hin mukesh in zong santi cho vet sa tan hichi in hi phate chan ve in mi pi masanga iki chen ding decoration ong na sa tai bol ding hi atitai santi zong a tha nom ple jing tan mukesh ko ma chun hi banga nei ngai lu jing nei lung sit jing ding hi kana ta san poi atitai mukesh zong chun santi chu a hin kol cha tan film industry adinga alin pen ka hi go in nang zong ahoi pen actress min thang pen ka so good ne hi a hin la nang zia tua hi a fail kam ding ni tai hi chi set studio zong hi ka hal ding hi tan nang to ka hal tha ding hi aka ati pe tai santin mukesh tu sei anata san wanga chu mukesh in atha na ding lampi bo anangai to hi tai santi zong aka ben ta chun bol hi ben ati wanga chun lungset na nei lo mukesh in zong santi pumin studio chu an hal tai hichi chu om hin a hin mo hi tai gala gona studio sung chu glass alit a len asa sajing mo su ke but lo asu to hi omin jong amu do pharin hu do te ring atin santi chu akot kha chu avo ke gut wang chun avo ke but da poi mukesh in jong a bodyguard ho koma chun chin lang santi khu ka vewin achi a hinam ol zam do jingam atin asol tai a bodyguard ho jong chun om chu hin to khakit tawin ha voin om chu avota ve avo khop set phat wa chun athi bang bang hin om chu ada thata ve na hile khat holoi apot do phat in om in jong songlin ta khadia ke line glass chu a sep ke jing tan he hi cha chu ga alura hile santi jong chu anaka ding bo hi tai om na ho zo si yong chu akagam tan santi chu to gala konin akive to thlonin ila alo theilon tapon lungset hle jing thlone hi che chun mei akona konin a hungkong in
mấy hu chun chu apam langa hi a hin not do zing a hitai zong chu ruda hinom zing a hitan hi chi pe ta chun actor rajesh le azinu zong hi naw nei dinga hospital lang azut hlon hi gari break aman man ta hi vin zong chu ana tar khaki ta vin hi hospital a puivin azenuwa hi le azen dam di thei ta pove aga achi to ki to chere chun rajesh te ni zong chun cha a hin nei hlon tan ama zong chu pasal an hi ki de hichana chu hero pau praka song hi ana thi a hitan nunga no santi zong hi athitan a hinga chu mi phalo pa mukesh bo hi an hitai kumsot ta zo hi hong ki vet sakitan actor rajesh kapoor chapa chu bang bang hi an hi kitan amel zong chu amin zong chu kapoor asa ovin okay na ko ziwe ama hi film starring chapa khat ai je chun kapoor zong hi film starring min thang ta hong hi tai gen thei ta praka su an thi zowa chu mi hau te chapa kapoor hi hung ping tha ki da hi ni khat chu kapoor zong shooting a hin bol chaya hung do a hi le prakash anu chun a hin muki tai a chapa hi sa je chun a hin del tho zengin kapoor in la he hi be zenge nupi nun I to banga a ko wanga chun wang chun anada hla te te zenge prakash loi pa zong hi ana te thim jing tan papun zong nu ko ma chun na chapa a hi poi del da tan ama khu rajesh kapoor chapa actor kapoor hi atipa ni khat chu kapoor zong a manager pu hin film athoki na diu mona hin apui tai studio ho a hin amun ho zo se chu meya anaka gam a hi ta je chun zong chun adat mo hle jing in ipidinga hi chilai mun pen ta ana hlenu hamati tai manager pu hong chun sei pen director pu dei dung zuya in lui ho aki hola hi atita ne asei pe ben hi chilai studio hi masanga chu film mong ana thogo ro hin studio aka phada ananga ajingu hi ati pe tai amun ta chu aga hlung hlon ta na hi le kapoor zong chu alung gel chong ki khel zap jing tan amun chu achi kha na to bang in a hin gel tai khat pa zong chu adong in hi chilaya hi chi kha ham film I tho kha ham atia hi le koi ma chan tu ni chana film ana tho kha lo hi tai ati pe ki de film ho zong chu hin tho pat ding ati tawin thil ho zong hi a hin sutup tup tawen a hi che hin zong hi kot kha lang hin aga achi phein glass ke a chu aga vera hi le santi athi dinga apen lim hong chu alung mit a hin mutai hin athilum chan ho chu adat mo che jing tai sun chun film ho hi a hin pan tawin shooting chu a hin pan tawe resa bol ka chawa chun go hong zu ta na hi le zong chu studio aki hal nal sung lang hin ana chi tai thilum dan ho zo se chu phat ma sanga chu ana mu kha sa he le akilom sa jing tan room khat a zong hin santi priya na ki sune ama zong chu kot kha hi aga hong ta na hi le santi priya le ajipa mukesh akina hlon aki ho thon chu a hin gel do tai thil zo se chu alung mit a hin amu so jing tan ventilation a ko na ana vet li ho san chu a hin gel do tai hichi zo wachun kining lovin loi ho khar hin hong ko do tan zong to langa aga pot do hi le phat ma sa santin gi fa na pi thilong chu a hin mo do tai film shooting ho zong chu na chaiwa award ho zong hi hop do na phat hong ya tai hichi hin kapoor zong hin ki pa man hi award an ki san hitan ama zong thu sei ding in hin ko ve thu sei ding aga achia hi le apin masa chan ho zo se chu a hin ki yel do tan zan khat aloi pa to zu kham phela thu a sei ho zo se chu alung mit a hin hong tan aman zong hi chi zana na sei bang ho chu mi pi het ding chun a hin sei ta na hi le mi pi chun khut a bang so jing ove na hi ipi a hin sei ham azona painting labu ka hin sei do ding a hi ki pagol nop chu a hin mang ta win santi la hin a hung lam ta ve hi cha santi a hung lam na wa hin actor le actress a bona ko khoma hi 31 lang mi ana ko khomo hi tu chana film khada film starring hizat zat akisu khom hi ama sa pen ana hiding da na hi lam na chu a hin chai ta ve na hi le producer min thang ta mukesh song chu a hong ki tan ama hin kapoor hi a filma pan sa ding a hong ti tai mukesh song ji ana te thim jing tan kapoor in jong mukesh ga amu kit pharin phat ma sa hin ho chu a hin gel do ki tai
ama zong chun lung hang ta chun Mukesh chu chibai aga bo tai apha chi so zo se chu a hin gel do tha ki a hi ta ji chun ama zong anu ki mu pi ding hina che tai anu na mu pharin ani hlon chun akap jing hlon tan anu ko mangai da ma ki thumin khat ve nya chu kana het do lo hi kana ge sang hi tai adi pe tu awang akal kiti ka da hla lo ding na hi tai atin aloi pa papu chu toyong akikol toin akap jing hlon he iti bola Mukesh chu punishment pe ding ham ti chu angai to hlon tai papun jong a shepin ipi bol lo theiding ham inin ama mina samong mong a hin santi athilong jing jong akimupon nang thilong jing jong akimupoi ati pe hi che chun omin jong adon burin ama sa chu santi kana hu do theilo hitan tu chung wang hi power ke khura oma hitai ati pe ama hon jong film tho tha ki dinga hi je wachun Mukesh si to ki muto khom ki thon tan Mukesh su a eng eng in a hojin santi ana thi hole studio aka ho thu zo siang chu a sei pe le Mukesh in atat mo hle jing e om santi om film chu na nanga ohin tu a hi bol te te ki du hi film i bol wa hi le amin chu om santi om hi te te ding hi a hi lo wa hi le ka pan lo ding hi ati pi tai Mukesh si a changchanga hong ki phun do thei te te na dinga hi plan a go no hitan hi chi ji chun santi bang ba acting ga bol theiring a o bang bang ga tho do theiring hi nu mai hol ta win audition a bol ta ve nu mai tampi chu a hong ta win ek chut ki sindur ki kimat tum kya jano Ramesh babu kiti dialogue hi na za kha deu jong kata asanin hi chi hi santi hin aji pa Mukesh ko ma chu ana sei hi audition chu numai tampi hi nunga tampi hi ana latawin koi macha chun deibang hin sei do thei po ve azona pen hin a kha diu kon cha hin sandia kiti Bangalore konen nunga khari ong tai ama jong hin om kapur hi angai sang mong mong jing ama vet nom ji abo chu audition a ka hong hi ati a hong ki sep hluta na hi le omin jong aloi pa kom chun lai wa ta na ti pe lai aga awa hi le sandia chu santi mel bang bang hi ana hi ki jing tai om kapurin jong amo phar chun santi bang hin akel ki jing e sandia ong chun om kapur aga amo phar chun akipa wal jing na tha nom wal jing na hluki jing ne hi ana pin ma sauwa om prakash in santi adei dan chu gel do om hle jing e sandia ong chu make up ho hi hin bol pan tawin santi bang bang hin a hin sim ta ve awa dan a holim dan ho zo siang santi bang ma abol sa go lew abol do thei himim tapoi kapur jong alung hang wal jingin ha noin sandia chu an no tai hi che chun aloi pa no a seipin prakash le santi hin ko thusim chu na sei pe lowa hi le bol do thei pon te ati tai omin jong sandia chu a kheu limpi tan thusim khat hi a sei pe tai hi chi thusim chu prakash hin hole santi hin ko thusim chu hi Mukesh aki phone do theina dinga chu sandia ong hi santi bang ma acting abol thei te te angai je chun ama jong hin aki chu zenga hi le santi bang bang hin abol do tai film chu shooting apat deu hi ta je chun omin jong Mukesh hi aga ko ki tai ama ni jong gari hin aki tol thoni na hi le ahlun phat thonin Mukesh in aka veda hi le santi ana tha na mon chu hi tai ama jong lung hang hle jingin mun hizat lai la ipidinga hichelai mun pen ta hi na hlen hamati tai hiche chun omin jong hichelai mun a hi santi jong thi ai lo ham studio ho jong ana ka kha ai lo ham tin aki het mo thu sa e kot hon no chu hin nei tawin Mukesh te ho jong in sung langa zo ka lut ba hi le thilum chan ho chu hin gel to sau geng en he aji chu room ho chu masanga bang design ana bol kidwa decorate ho ana bol kidu hi omin jong mi pizza chun hi chi film hi santi het jing na ringa ki bola hi atin alim ko ma chu actress wa pangding no chu candle aga hal sa god wa hi le santi lim lin ta chu ahung kata na hi Mukesh ki cha na dinga ana bol go hin ama hon hi chi hi gala ko na battery a ko na hal ka ring atiu hin a hin la ki su lo je chun a bol thei ta povin epti a hi chi lim hi hung ka ham zona teng hin het deu hi thilum chan ho chu ve in Mukesh song akicha che jing tai te hon jong acting a bol thu a hi je chun actress a man no phone chu amangovin Mukesh ki mo piding hin a room lang in a ko ta ve Mukesh hi nunga du ta nunga ki chi mi hi je chun ama jong ki nem tain actress nu na lang hin aga chi na hi le
hi chelaya ana to wa chu santi ana hi akit chapal jing en hung peng en hi la dang hon jong ga ve tawin santi chu anom ti ki tapoi Mukesh ki chat na ding chun thil chom chom hi abol bol jing tawin hi le Mukesh song hin aging mo thim tai santi hung kila ki pharin aman jong anung azui ta na hi le amat do ding kon chahin santi jong hi mun khat hin aki hir khain a khut a thisan hung do tai hi chi awang chun Mukesh in acting abol thu hi a hin hetai kining lovin like a khai chu hung kile hlin Mukesh chu a hin siap khadi che jing tai hi che hin mi pi ho zo siong an pot do gam tawin Mukesh le ombo asunga hinom tai santi Mukesh in ana tha ding ko na dialogue atla ho si siong chu chun aga seita na hi le Mukesh in adat mowal jing tai hi che chun in jong na dat mo ding a hi haji chu hi cho thu zo si chu santi ko ma bo na sei hi ka henai kein na film ho a sai actora junior actora ana pang mai pan hi chi zana chu ka santi chu ka ki hu do le la hi tai ahin la tua wang nang hi na so chat ji tapoi ati pe Mukesh in jong a hin noi satan ko da na chi wa na zo na ga sei go do ham santi thilong ngong na mu povin nang thilong jong na mu povin ko in ep na ta san diu ham tua jong acting na bol thu hi ka het do lo ding na hi sa ham santi jong a hlem hin nang ho zo se nong acting na bol thu hi ka ki cha him poi ati tai hi che chun anung langa kon hin santin ken approve ka pe ding hi Mukesh a hin ti tai hi chi a santi hong no hi santi hlagau chu an hi omin nong sandia hi sa je chun sei beda tan acting I bol ei mat do hi tai ati pe hi chi za na chu nang jong na hong ki de hi ka thi ka hin na hong vet ki de hin ka da hing na la ye ka hing sana like ki khaina noi don ta chu nei vui a hi ati pe tai Mukesh song chun adat mowal jingin koi machana hello hi sa le santi na hin kho hlagam jinga hi le aman jong santi chu tharing ati tai santi jong chun izat ve nei tha god ham nei that thei tapo na te ati pe Mukesh in jong santi chu akap god jing pharen anung langa kon hin chu hung ki tan akidel pi ki re in jong Mukesh chu a tha god jinga hi le santin jong mangin that da tan atin achung langa light bulb ki khai ale da len chu hung ki le hlin Mukesh chu asiap li tai hichi pet ta chun aloi pa pu le sandia ti ho chu hung ta win a hi le jong chun adat mowal jing tai santi lang chu ave in santi hlagau a hi ding a hetai amani jong gala kon chun akive to ki thlonin ami hlipul gela chun hlon tan hichi zo parin santi jong amang tai gultho thusim chu nalung sira na ngai no ma hi le light hin bolin lang Zogtui Chim channel na honglut masat pe na hi zong le hito bang Thusim ho na mu jing theina dingin subscribe ana bolin hichi filma Prakashin thuchi khat ana sei chu ga sei do ataw hite filma bangahin ei ho hin ho zong hi happy ending in akichai ji e happy ending a hi lo la ya hi le akichai na chan na pha lo la ya hi hizi chun all mo hin पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त hichi thuchi hi adi hle zingena lohlin na namu lo la ya hi le all mo hin kho na nei na la ye ti na hi golteo tu ni adingin hichan hin Thusim nga taw hitin akil le Thusim ngei che hi to ki mo to ki taw hi te